Mubunge wa Iyara jawe Honourable Mpuru Aburi narikitie kuuria thirikari ya Meru County iritire mwananchi wa kawaida ngugi, batikuurania muntu uju ni wa kuuma rutere ruriku kana no rutere ruriku. Mpuru Aburi akiaria nteto iji ari ndene ya kanisene ya Catholic ya Kangeta. Ka nkwenda ubongela inya ya maromba, na nkiongaela antu ba county inya ya maromba, nkenda ubaira uti no bakinya mwisho yokinya i mutharaba wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Na nkenda kuua iciaro biutumwa kanisene. Kanisa ni ya Yesu Kristo. Uu ndi mwandune, amwathimba kwiya ambira Mpuru, irua riu ukaria kanisene, na ndere Yesu Kristo, nenkera inya na power ya kwariria aana baku. Amen. Aria barombere kwiringanira amwe na thirikari ya Meru County itongeretue ni secretary wa Meru County, jawe Rufus Miriti, o amwe na chief staff Gideon Kimathi, ndene ya harambee iria irathithitue kanisene iji ya Kangeta ya Catholic. Na kati tiga ndi mugeni Lui, kuu bakalwamenia litarine Mpuru urite taosi, a muntu alwama i Mpuru, muntu alwama i Mpuru, muntu alwama i Mpuru. Kana bibia bwana itu na bwonka antu betu. Tugwatanireni twithire twi gintu ki, na tukea kwingana na nthia. Tukea kwingana na nthia, gwatuika nkunua, na ini nkwingene nio ya kwithirwa uku mucii, ukawata, ukaria wenka, waria wenka ya ucamitha. Na nibwo untu nkuuga, ndi mutongoria wa Meru County na Kenya, nkiuga ndi na imani na Mukristo, ndi na imani na baatiri betu baba bari na alitari Kikatholiki, ibo baki mauta ni Ngai, nikenda thayo turingithia tumarome, nikenda tunengerwa inya ya iria mari kwikua, baria bambitikitie ngabanenkera inya ya ukinyanga njoka, kunyua thumu, kugwata ikoro monde, na kworia antu bakiora riguru riakwa. Amen. O au o au ni kuumirire mwekuru uria wajitue uria watwire cibitari ya Methodist, na oomba gukinya ndene kanisene iji, na antu bagwirua mono bakwona uria ajitue na bangi baithikira, bakiugaga Murungu arogwata kumworia uria kumworia na akabua buru. Arieni urongo bwa miaka 100. Miaka ikiwa ithira 100, ukua uwita atia? Uwetawa Mercy Kendi. Mercy Kendi niwe nkuera ena mieri 6 cibitari, agite machini ya kwana nio ekiri pipe cia chuma. Na ndireta Germany, ndagura machini iu. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Ii nio siasa ya kuonokia muntu. Amen. Na Mercy Kendi machini ina itanio mundene, na ukia kuthithia makosa wa muruta, kokwenda umuura. Miru kiriuma ikeya yatonya ndene mauri yawe yakwamire. Kwou Mpuru ntu aburi kiria akwenda imaro, nontu mucii uu aumbite ithalie, ithalie ndene a, na ni ngwatirite iguo, na kuria na kunyua, Mercy Kendi kethia antu. Kendi nwe akiaria na kiao gikingi neerecete uria ombire gutethua ni Mpuru. Turite kuthinika mono, lakini Murungu araikumithia, aratuma mheshimiwa Kawe Mpuru. Kijonthe niwe ungwatirite, na impua Murungu amutethie sana, ona kinya bweta nja cienu bumurombaire, kwithirwa maisha yakwa niwe wokoete, nkija wa simu. On support noga nkithirwa ntio. Kijo jonthe, nkabwira turombanaire, nontu wokucia ruo rwa kawaida, ti gwikio urete Murungu. Ira biao itwendane, na butatumaire miruke ya Murungu na njira iria itiagirite. Kabwatiara wega. Naru rutere rwa thirikari ya Meru County bakiaria batongeretue ni Gideon Kimathi, ni baugite bo bageeta na mbere kurita ngugi na batithirwa bagitega rutere ruriku kana ruriku, indi bagaitira Meru yonthe ngugi uria kwagirite. Turaugire Kiraitu Murungi ni Ibwea, ibwea.